Batıkent Uğur Mumcu Mahallesi'nde görünü izlemektesiniz. Batıkent Kent Ormanı. Evet. Dostlar, doğayı seven arkadaşlar, Gelincik tarlasındayız. Muhteşem. Gelinciğin ömrü çok kısa oluyor. Tam açmış vaziyette. Bir iki gün içinde hemen soruyor. Muhteşem bir görüntü. Kır çiçekleri de mevcut tabii. Kır çiçeklerini seven dostlu arkadaşlara sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Her şey gönlünüze göre olsun. Doğayı seven arkadaşlar. Batıkent Kent Ormanı'ndayız. Kent Ormanımızın doğal güzellikleri. Kent Ormanı Uğur Mumcu Mahallesi'nde Haydar Aliyev Parkı'nın yanında bulunmakta. Temiz hava, bol oksijen almak isteyen dostlarımıza, arkadaşlarımıza duyurulur. Kent Ormanı'nda yürüyüş yapabilirsiniz.
gezebilirsiniz. Yürüyüş yolları var. Doğayla baş başa. Çam ormanları, çam ağaçları arasında yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Kent orman güzellikleri, sarı çiçekler. Kent ormanında bulunan kaplumbağamız